Næst heimsækjum við Bíópól á Skagaströnd sem nýlega hóf rannsóknir á nýtingu hörpuskelstofna úr Húnaflóa og Skagafirði. Bíópól á Skagaströnd hóf fyrir stuttu rannsóknir á því hvort forsendur hafi skapast til nýtingar á hörpuskelstofnum úr Húnaflóa og Skagafirði. Veiðar og vinsla á hörpudiski var árabil mikilvægur iðnaður á Norðurlandi vestra. Nokkur fjöldi báta stundaði veiðar hlut úr ári og vinnslustöðvar voru starfræktar á Skagaströnd og á Hofsósi. Þegar best lét árið 1985 var afli úr Húnaflóa 2000 tonn og 500 tonn úr Skagafirði. Síðast gaf Hafrannsóknastofnun út leyfilegan hámarsafla fyrir Húnaflóa árið 2000 og þá var leyfilegt að veiða 1000 tonn. Talið að frumdýrasýking hafi valdið algjöru hruni í stofnum allt í kringu landið. Hafrannsóknastofnun hefur að þeim sökum ekki leyft neinar veiðar á hörpudiski í 11 ár. Já, ef að þessi 1000 tonna kvóti gefin út aftur og með ef þess forsendur í vinnslu og veiðum þá var þetta líklega tekjur upp á 100 milljóna. Ef allt gengi upp. Það munar nú minna. En hvað ætlar að gera? Hvernig ætlar að rannsaka þetta? Ég hlutverk Bíópól bara að sækja sýnin en síðan munu þau fara í hendurnar á Árna Kristmundssyni sem í tilraunastöðinni á Keldum, tilraunastöð Háskóla Íslands á Keldum. Hann sníkjudýra sérfræðingur eða fisksjúkdóma sérfræðingur ef ég ekki að ljúga mjög miklu. En hann og hans fólk munur rannsaka ástand skeljana. Við höfum bara milligöngum að nálga sýnin og koma þeim til þeirra. Afurð verkefnisins nú hjá Bíópól því fyrst og fremst þekking sem ætlar að gefa vísbendingar núverandi ástand stofnsins í Húnaflóa og Skagafirði og svara því hvort forsendur hafi skapast til nýtingar á ný. Við höfum svona fylgst með því sem að gerast í Breiðafirði og þar virðist þetta vera að koma einhver leiti tilbaka og tilraunir við þar voru í gangi ef það mér skilst. Þannig að maður veit aldrei, þetta hins vegar hægvaxta lífvera. Þannig að það mjög líklegt að stofni sér nokkuð lengi að ná sér aftur á strik til að sé hægt að stunda veiðar af einhverjum krafti. Mér minnir að þetta skilin sé 7 til 11 ára þegar hún kemur inn í veiðina. Hún það hægvaxta. Eða það verið megin aldrunar þeirri skil sem var verið að veiða, kannski. En svona að rannsóknum ykkar hérna hjá Bíópól, hvað þetta fyrirtæki orðið gamalt? Fyrirtæki var stofnað 2007, þannig að hvað það þá? Já, það að verða 8 ára. Já, 8 ára, já. Og hvað hafið þið verið að gera? Við höfum raunverið tekið þátt í mjög mörgskonar verkefnum, bæði sem snúa að sé að umhverjum svo vöktun eða vöktun á einhverju ástandi eins og þessu og þá öðrum verkefnum sem að snúa beint að einhverju hagnýtingu á lífverum eða einhverju slíku. Hvers virði þetta fyrir þetta svæði og þetta fyrirtæki? Ef þú horfir á Skagaströnd og nærsvæði þá myndi ég telja að það væri mjög mikilvægt. Ég starfa í dag 8 manns og það sem má segja, þetta fólk sem með mikla menntun. Það 3 doktorar og mastersnemar og háskólafólk að mestu leiti. Og það raunar nýtt í okkar flóru á Skagaströnd. Og mjög mikilvægar fyrirmyndir fyrir ungt fólk sem að vaxa á grasi. En það væri nú ekki amalegt að það kæmi út úr þessum rannsóknum ykkar á hörpu skilinni að það væri kannski hægt að gera eitthvað með hana meira? Nei, það raunar það sem á að vera, við höfum ekki bara að vera til að vera til, heldur að reyna að íta við og koma einhverju starra af stað. Jákvæða niðurstöðu myndi því leiða af sér stórfellt áhrif til aukinna verðmæta sjávarfangs. Á meðan veiðar og vinnsla á hörpudiski fóru fram á Norðvesturlandi, skapaði sá iðnaði bæði sjómönnum og landverkafólki vel launustörf ásamt því að skapa gjaldeyristekjur fyrir þjóðarbúið. Það alveg klárt og það hefur verið mjög stór rós í hnappagatið. Nú sýnum við fróðleiksmola framtíðarmöguleika í sjávarútvegi á Eyþingssvæðinu. Eyþingssvæðið sem nær frá Siglufirði til Bakkafjarðar eru tæpir 22.000 ferkilometrar að stærð.
Þar eru 13 sveitafélög með liðlega 29.000 íbúa sem um 9% af íbúafjölda landsins. Í fróðleiksmálunum ætlum við að kanna framtíðarmöguleika á Eyþingssvæðinu á 8 mismunandi sviðum. Í fróðleiksmála dagsins fjöllum við sjávarútveg. Sjávarútvegur hefur verið mikilvæg atvinnugrein á Íslandi frá því land byggðist en það eru hér gjöful fiskimið sem ger okkur kleift að nýta sjávarfang til mann- og dýraeldis. En sjávarútvegur hins vegar mjög margþættur og undir hann heyrir meira en það að veiða sér fisk til átu. Hann fæst einnig við margvíslegar rannsóknir, stuðlar að fjölbreyttri matvælaframleiðslu og markaðsetningu og fiskurinn sem hér veiðist mikilvæg útflutningsvara. Í gegnum árin hefur sjávarútvegur sett svip sinn á mannlíf og menningu á Eyþingssvæðinu og í dag eru hér 60 útgerðir, stórar og smáar, sem veiða 20% af heildarkvóta Íslendinga. Við hittum Hreiðar Þór Valtýrsson, lektor við sjávarútvegsdeild Háskólans og Akureyri og báðum hann að segja okkur frá sínum framtíðarhugmyndum hvað varðar sjávarútveg á Eyþingssvæðinu. Já, almennt séð stöndum við nokkuð vel. Við erum í kringum 20% af heildarkvótanum við Ísland. Það þetta okkur miðskipt. Eyjafjörður stendur mjög vel, það öflug fyrirtæki hérna. Þingeyjarsýslan sinna standa ekki eins vel hvað það varðar. Það ekki svona eins stór og öflug fyrirtæki þar. En svona yfir heildarmyndina, við horfum að þá stöndum við vel. Og tengist því reyndar að hérna eru... Það ekki mörg, en það mjög stór fyrirtæki hérna. Samherri náttúrulega langstærsta fyrirtæki landsins og svo eru önnur á siglu fyrir á Grenivík sem eru stór á svona íslenska mælikvarða. En svo er líka fullt af litlum fyrirtækjum, einmenningsútgerðum út allt sem eru svona náttúrulega miklu minni. Sjávarútvegur, við förum langt aftur í tíman, þannig að hefur sjávarútvegur hérna á Norðurlandi breyst gríðarlega mikið. Það maður kannski byrja á því, sjávarútvegur var kannski ekkert svo mikilvægur hér áður fyrir í gamla daga, fyrir Norðlendinga, miðað við aðra landshluta. Og það breytir svona upp úr 19. öld þegar hákarlar veiða fara að vera mikilvægar hérna. Og það eru mikilvægustu veiðarnar hérna á Norðurlandi, alla 19. öldina. Þorskveiðar eru meira svona auka. En svo gerist það svona cirka aldamóti 1900 að þá fara síldveiðarnar að taka svolítið yfir. Hákarlar afurinn sem olía, hún fer niður í verði og síldin tekur svolítið við og hún í rauninni aðal fiskurinn hérna fyrir norðan, þegar Norðlendingar fara að veiða þá eru að veiða síld. Og í rauninni mótar samfélagi hérna á Norðurlandi. Það Vesturland og Suðurland, þar þorskurinn aðal tegundinni, hérna alltaf síldin. En svo fer það að breytast alltaf smán saman, það einhver snögga breytingar, en svona sérstaklega eftir stríð og sérstaklega eftir hrun síldastofnana 1967. Þá í rauninni fara þorskveiðar, botnfiskveiðar að taka yfir sem aðal veiðarnar. Reynda rækjuveiðar líka, hérna á Norðurlandi. Og sérstaklega eftir hrun síldastofnana þá eru rauninni kannski einkennið norðlensk sjávarútvegs eru togarar, stór fyrirtæki með stór skip sem eru að veiða afstæðar. Það eru rauninni ekki mikið, var rauninni ekki mikið af fiski og auðlindum hérna í sjónunni nema rækjan. Þannig að þeir eru að veiða allt í kringu landið. Og það kannski svo staða sem við erum svolítið í núna hérna fyrir norðan, að það eru þessi tiltölulega fáu mjög stóru fyrirtæki sem eru að veiða allstaðar kringu landið og eru rauninni eitt þeirra allstaðar í heiminum. Það sem við þurfum að bæta okkur kannski er í markaðsmál, það er á við landið í heild, ekki bara Norðurland. Það er að mér finnst íslensku sjávarútvegur þurfa svolítið betur að markaðsetja sig til að fá bestu hérna gæðin. En það margt annað í gangi sem við erum smá sem að bara bæta okkur, tæknimál sérstaklega. Við erum að mennta fólk hérna í sjávarútveginum, við erum að bæta það. Þetta svona langtíma prósess sem er kannski í gangi. En það má kannski taka það fram að það sem hefur áhrif á sjávarútveg hér sem annars staðar eru kannski að skipta í gróflega þrjá þætti. Fyrst og næst eru það innri þættirnir, þjónusta, samgöngur og allt annað sem að við getum haft áhrif á. Þetta náttúrulega alltaf að breytast og margt að þessu tengist bara almenni þróun hér á landi. Samgöngur eru góða fyrir okkur, það líka gott fyrir fiskinn. Það að hafa alþjóðlegt flug hérna frá Akureyrarflugvelli er ekki bara gott fyrir fólki á svæðinu, það líka gott fyrir fyrirtæki. Því að nú skiptir svo miklu máli að koma afurðum sem allar ferskustum að markað. Það sem við viljum, hæsta verðið. En svo það ytri þættir sem við kannski höfum ekki mikil áhrif á. Og það má skipta þeim í tvo hluta, annars vegar það sem að
kemur inn í sjávarútveginn og það sem að kemur út. Það sem er út eru markaðir. Við erum sjávarútvegur, fiskveiðar eru ekki, það snúfast ekki að drepa sem flesta fiska. Þetta snýst það að búa til afurðir og fá verðmæti. Það snýst að búa til verðmæti, peninga. Við Íslendingar erum mjög stórir í fiskveiðum á heimsvísu. Þegar það kemur að fiskeldi þá eru við dvergar. En við sjáum það bara hún nákvæmum einhverja Noregi að þar eru rosalega tækifæri. Og sérstaklega sem að tengjast nú hlýnandi sjó því að fiskeldi þarf að norður Ísland, norður hluti landsins, hann svona mörkan að vera og kaldur kannski fyrir fiskeldi. Ef það hlýnar þá eru eins og að kjöra aðstæður hérna, það eru þröngir og lygnir fyrðir hérna sem að gætu hentað vel til slíks. Þannig eftir 50 ár, ef ég sé eitthvað, það verða umhverfisbreytingar, kannski nýja tegundir sem að koma hérna, síldin fara að ganga hérna, makríl, túnfiskur, hlýsegu tegundir sem að kannski vera konar hérna, kannski konar með verðmatakrabba tegundir, en ég sé fyrir mig raunverulega byltingu eftir 50 ár í eldi. Það þarf svolítið að kortleggja öll svæðin hérna. Það er svolítið byrjað að því, það eru til gögn úr Skjálfanda til dæmis tengt hugmyndum álver og annars slíkt. Það þarf svolítið að gera, hvað ég segja, sameiginlegt svona kannski umhverfismat á grunnslóðinni hérna á Norðausturlandi. Bara einfaldlega kortleggja strauma, aðstæður í sjónum og í rauninni hentugleika hvers svæðis fyrir hvað sko. Hvar er hentugast að hafa laxeldi? Við vitum að sum svæði hérna eru lokuð fyrir laxeldi. Það sem eru laxveiði ár, hvar gæti verið hent út að hafa kræklingarækt. Þararækt sé fyrir mig sem miklu mikilværi grein í framtíðinni. Þar er verðmætt afurð og víða í Asíu þá er bara ræktaður í sjónum, bara eins og við erum með akra á landi. En fyrir það þarf bara að gera svona samrætt umhverfismat. Það þarf bara að kortleggja allt norðaustursvæðið, hvaða svæði henta fyrir hvað. Það er svona ákveðin byrjað á því. Og sömu svæðum, það tengist aðallega hafnarframkvæmdum og öðru slíkum. En ég held að sveitarfélögin þurfi svolítið að taka sér saman í það að gera bara heildrænt mat á hafsvæðum.